Sanibonani molweni ndiyanamkela kweZSTV ngesiXhosa. Umseleku ke plan A trip ekuthiwa kuzohanjwa kuyiwa eWild Coast. Apho ke baqokolene bonke ke abantwana bakhe kwahanjwa, but umntu ongahambanga mnye uMacele. Uthe xa efika kwaMacele wafika uMacele engekho, into ethi xa emfowunela uthe hayi yena akahambi, bahambe kakuhle. So abongwe utshilo ke into yoba umamakhe uyacinga uba ubaleke kutatakhe uMseleku bengazi uba akahambi uMacele. Kanti ke uMacele usixelela into yoba hayi akanokwazi ukuya, and kudala wamxelela utatakhe into nee-family trips akayihambi. Uthi hayi koqothuka iinwele chaza into eyi-one, so akayi. So uMayeni uthe ewe uyakhumbula vele wayitshilo into yoba akasazihambi into nee-family trips. uMakhumalo uthe ke yena ke hayi ngeke, uthetha into yoba umntu okwayetsho into kudala kanti usabambe loo nto nangoku. So ethi hayi bafethu, so yena akayiva kakuhle le part yoba ingahambi. So bahambile ke, umntu ke ofike late ke xa sekufikwe ehotele nguMangwabe, ngoba kuthiwa yena bethe uzoqala emsebenzini, otherwise abantwana bahambe nabanye. Xa kufikwa ke uMseleku uthathe wonke umntu ombonisa izindlu zabo, including abafazi ke, ethi ulungiselela le nto uba akafuni uba bebexhuthana ngento yoba indlu kabani intle ekabani intle. Xa besebefika ke bazibona ke kwamnandi. Wafika ke uMangwabe efika sekulate ke, wamlanda kuMseleku nomntana bahamba baye erumini. Xa sebefika erumini abesemxelela kuMseleku into yoba kanene namhlanje, embuza uba kanene namhlanje kungoLwesingaphi. Hayi ke uMangwabe wavele amxelela uba hayi kaloku namhlanje lusuku lokuba siphefumle, siwutsale umphefumlo siphinde siwukhuphe. So uthe udade ke hayi ndiyaphuma ndiyanishiya, wabesithi omnye ayiphuma vele asikudingi. I mean akathethi nje kakuhle ke naye, but ke inoba indlela bathetha ngayo bobabini. So ecaleni ke kwi-diary session betshilo kuMseleku into yoba namhlanje lusuku lukaMangwabe, so becela into yoba babe bobabini kobu busuku banamhlanje. Noba yena uzobe nekamera yakhe elala noZenande, kodwa yena uMseleku unekamera yakhe alala yedwa kuyo, uzomane abafazi besiza one by one xa kulusuku lwakhe umntu. Wavuma kuMangwabe. So kwidina ke bekuhleliwe ke ifamily yonke, kuncokolwa kumnandi kude kweza nekeyiki, kanti i-birthday kaSne, kwaselebreyithwa i-birthday kaSne. Wahlala ethubeni kuMangwabe besesithi kuMseleku mabahambe ke. So ibihlekwa yonke le nto ke ngabanye abafazi into yoba mabaye siyawukhala. Hayi ke bahamba ke uMseleku nomkakhe. uMseleku bedene walk ethile nje mbambe apha ngemva kumkakhe, bahamba ke baye ezindlini beyolala, babashiya ke abanye. So ekuseni uMseleku nanku uthi gqi uqumbile. Uthi xa ebalisa ebafazini udiniwe, ukhathele uyozela, khange alale. Kuthiwe kuhlekwe le nto uba engakhange alale xa into yoba uMangwabe khange amlalise. Uthi kunani kona uMangwabe khange afike kwayena endlini yam. Umke emveni koba ndihambe ndawo uthi good night kuni ndabe sendisiya endlini yam, uMangwabe uvele wabiza itshomi, wahlala netshomi yakhe. Uthe usaya kwitshomi yakhe, uthi emveni koko ndalinda ubusuku bonke khange afike kwayena. Hayi ke bisayihlekwa ke ngoku, kuthiwa kanjani. Uthi uMangwabe hayi kaloku wena ubufuna ukuza kum nawe ngowuzile kum. Kanti uMangwabe beyimenshonile into ethi yena apha akazelanga uzolalwa, uzokonwaba. Le yoba axelele into yoba lusuku lakhe lokulala naye ayakayingeni. Wathi ke vele mna ndingumntu o-active kwinto enokulala phakathi. So uthe ke uMayeni hayi bo, ngoku bese sivuya kangaka uba abantu bamkile umntu nomntu wakhe, thina sashiyeka ke. Uthi uMseleku kunani khona, into yam ime ubusuku bonke ndilinde uMangwabe khange afike kwayena. Nothobile ngapha babemhleka esithi ye hayi ngeke. Uthi ke uMseleku umke netshomi. So uThobile ke uthi ke hayi ngeke, uyamxaka kule phathi yetshomi. Uthi kanti abangani nabo abacebisani na, njani uze kumntu omaziyo uhamba nefamily yakhe uzokonwaba, wena ngapha uza kuye. So ethi ke naye itshomi ngenye ixesha ziyambhidisa. Uthe ke yena akazuphawula kakhulu kwinto ehlanganise noMangwabe noMseleku, because kweminye unyaka apho yena uthi wayena-19 years, wayesemncinci ngoko, wazifaka kwifight kaMangwabe noMseleku. Uthi apho uMangwabe wandisusa wandichazela nje iphathi yokuthi le
ingxabano ephakathi kwam nendoda yam, wena awungeni ndawo. So uthi kulapho ndabona khona into yoba no mandibuye umva because ibhifu yam noMangwabe yaqala kwangelo xesha apho wayendicacisela nje into yoba indoda yam nam siyifayithi yethu le, wena awungeni ndawo. Uthi mna ndandicinga uba ndithetha nabo njengosisi kuba ndisazi uba sizi-sisters, but ke wandenzela yaclear. So le yenzeke ngoku apha into angeke ndide ndiyingene. So baye baxolisa ke abanye befazi bethi ke hayi siyaxolisa Mthombeni ngento ekwehleleyo. UThombe uthi hayi ningaxolisi, vele yindlela enditrithwa ngayo kwasekhaya le ndiyiqhelile, ayiqali apha le into. So uMangwabe kuthe ke yena ke uba ngaba uMseleko bemfuna naye ingeze kuye. So uMseleko uthi uxakeka uba wena ubungandifuni. UMseleko ke umenshine nento ethi ayimothusi into yoba kucele uxolo abanye abafazi, yena athule wathi vele nguMangwabe lo, wathi lo Mangwabe simbonayo nguye unjeya, yonke le nto ayenzayo bubuyena. Uthe ke bethu nokubuhlungu ke uMseleko ethi ababazi ubuhlungu abhekene nabo. Uthe ke xa ephakama ke ethi uyabashiya bazodibana naye phandle ngoba bekahanjwa kuyiwa e-water park, babe bemhleka ke. uThobile uthe igwegwe lijalile. uMangwabe uthe lijale phi ngoba ebehleli nawe nje. uThobile uthe hayi ngeke ndibambe le mntu mna, watsho ethi i-misunderstanding yenu le kufuneka niyilungise. Uthe ke uMangwabe vele bendingeke ndide ndishiye umntanam ndigijimele indoda mna. Wabe sithi ke uThobile umntana bungeze uzomshiya nakum. So after that ke baye bahamba ke kwayiwa kwi-water park ke apho bonwabe kakhulu ke uMangwabe edethi hey yamnandi into etsho kuMseleko. uMseleko uthe ke uyayibona ke le energy ubunayo pha yile ndiyifuna kuwe. Uthi bekushota mna ke ngoku sindize kube ngiphansi phezulu ukuthi soba yithu. So uye wahleka nje ke uMangwabe kancinci, but yabona abantu bayavana, but ikhona le nto bayilwelayo singayaziyo thina. Siyamcelela ke Mangwabe sithi hayi inkosi yam mphe udidi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.